Тулалыыр айылҕаны харыстыыр сылтан 1972 сыл бэс ыйын бэһис күнүгэр бигэргэтиллибит Айылҕа харыстабылын күнүн иитинэн Үөһээ Бүлүүгэ Алааһым арылы кустуга диэн дьоро күн ыытылынна. Манна биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Бүөтүр Тобуруокап аатынан сынньалаҥ киинигэр айылҕа харыстабылын күнүгэр аналлаах үөрүүлээх тэрээһин ыытылынна. Бу күн айылҕа матырыйаалыттан оҥоһуктар уран тарбахтаах уустар үлэлэрин быыстапката көрөөччүлэр болҕомтолоругар турда. Төрөөбүт дойдубут кэрэ айылҕатын хаартыскаҕа түһэрэн үйэтитэр, хаартысканан дьарыгырар биирдиилээн дьон талаанын киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр, эдэр кэнчээри ыччат искусство кэрэ эйгэтигэр угуйар сыаллаах «Алааһым арылы кустуга» диэн хаартысканан күрэххэ сүрбэһиттэ кыттааччы 411 үлэни туруорда. Бу холобура Чыбыыдаҕа сайын бэс ыйыгар таба тайахтары көрбүппүт, ыраахтан кистээн түһэрбиппит аан бастакы сылдьым буолар холобура. Бу иннигэр улахан быыстапкаҕа да кытта илик этим, онон сөбүлээн сырыттым үчүгэй. Восточный космодромтан космоска көтөр ракета туохтара Үөһээ Бүлүү улууһун Сургулук нэһилиэгин территориятынан хабан түһэрэ биллэр. Онон сибээстээн Хотугулуу прикладной экология института экспедиция оҥорор былаанынан 1 миллион 900 солкуобай үп көрүллэн турар. Ракета тобоҕо түһүөн иннинэ биһиги экологиябыт туруга хайдаҕын, буора, уута буоллун анализтаан көрөллөр. Онтон кэлиҥҥи сылга ракета тобоҕо түспүтүн кэнниттэн эмиэ анализ оҥоһуллуохтаах экспедиция кэлэр. Онно дьэ бу уларыйыы баар дуу, суох дуу диэн буолар. Ол туһуттан ити итинник экспедициялар оҥоһуллаллар. Күөрэгэй чычахтар күлүмнэ күөрүйэр, үмүөрүһэ көтөр кэмнэригэр самаан сайын сатыылыыр кэрэ күнүгэр оскуола оҕолоро бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн улуус дьоно-сэргэтэ ыһыахтыыр сирин түгэхтэй алааһын чэбдигэр түһэрдилэр. Үһээ Бүлүү айылҕата атын сиртэн син биир ураты диэн кэрэ айылҕалаах, ыраас сылгыннаах хас биирдии киһи хас биирдии киһиэхэ үчүгэй буолар. Айылҕаны Евгений Тихонов, Александр Давов, Саха телевидениета, Үһээ Бүлүү.